Et là, on voit se débattre comme un rose contre les tempêtes. Et dans les dégraines, à ses coques, à ses chatons, à ses mouchons. Dans sa demeure entorchée, elle se prenait la tête à 10 doigts. Elle remplissait une cruche de larmes. Elle buvait quand elle avait faim. Elle brisait quand elle avait soif. Elle avait l'art de pleurer, la décence de gémir tout bas, quand dans le grenier, il n'y avait que parois rancies, cendres et urine de rats. Elle faisait des thés avec des feuilles d'olivier, des fleurs de citronnier et des pousses sauvages. Elle faisait des galettes avec des glands, avec des racines, avec des écorces, avec le sel de sa sueur. Elle dessinait des motifs sur des objets en terre cuite et ne cantait des fables d'ogresses et de sorcières. Avec un peigne édenté, elle se brossait la tignasse qu'elle lavait à l'eau de roche et au savon de Marseille. Elle nouait un panier couleur des champs autour des hanches. Elle accrochait une broche à son sein qui allaitait les misères. Ma mère était une lavandière qui essorait les tuniques de mon père dans les rivières croupissantes. Ma mère était une meuletière qui cueillait des fagots de bois des forêts hantées. Ma mère était une mécanique qui avait une main sur le feu, l'autre dans l'eau, un pied dans la terre et l'autre dans le ciel. Ma mère était belle et racée, triste comme un poème, brave comme la poussière, douce comme une divinité qui boite. Ma mère réside dans la déchirure de l'humanité, dans la faille du temps. Ma mère appartient à la civilisation du silence. Elle a la cicatrice dans l'âme et la plaie dans l'histoire. Elle habite dans l'injustice éternelle. Elle habite dans la souffrance des dieux. Ma mère habite à l'ombre des saisons. Ma mère a loué un coin au pied de la religion. Ma mère est enchaînée au pied de l'homme.